Տէր, սիրեցի քու տանդ բնակութիւնը եւ քու փառքիդ կեցած տեղը։ Տէրը իմ լոյսս ու փրկութիւնս է, ես որմէ՞ պիտի վախնամ։ Տէրը իմ կեանքիս ապաւէնն է, ես որմէ՞ պիտի դողամ։ Չարերուն իմ մարմինս ուտելու համար ինծի մօտեցած ատենը, իմ նեղիչներս ու թշնամիներս սահեցան ու ինկան։ Եթէ վրաս զօրքի բանակ ելլէ, սիրտս պիտի չվախնայ։ Եթէ ինծի դէմ պատերազմի պատրաստութիւն ըլլայ, դարձեալ ես վստահ պիտի ըլլամ։ Բան մը կը խնդրեմ Տէրոջմէն ու ասիկա կ'աղաչեմ, որ կեանքիս բոլոր օրերը Տէրոջը տանը մէջ բնակիմ, Տէրոջը վայելչութիւնը տեսնելու ու անոր տաճարին մէջ զինք խնդրելու համար։ Վասն զի չար օրուան մէջ իր բնակարանին մէջ զիս պիտի պահէ, իր վրանին ծածկոցովը զիս պիտի ծածկէ։